Good morning, everyone. Aphrangsi Arson Lekthe YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Neli non kedo lake Umrangso, neli mehai ahem si do. Pini abangke nelitum Koka Longtar alangsun heihei adim juidamji. Lasi nanglitum nanglangdunnon. To tangte non abangke kebarlo, starting lo. Guys, non abangke dambomlo, neli phita, neli mehai atum lapen ebongso atumlo. Non abangke Longtar pu alangsun alongsi dambomlo, guys. Finally, guys, non abangta dambomlang. Non anta adim lele pinlang, neli tengke ingni ponloilo. Jo, pu abang neli mehailo. Lapen munthi ponbomlo. Lapen dah damlonang. Hala pu nephrang ke neli bong lapen neli mehai atumsi paphrang ponbomlo. Don marli atum, lepo mata lele, lepo mata lele, dambomlang, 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 jo. Non abangke lepo dei, lepo, lepo. Nangli jinsi chosma ta chephlok ponranglo jo. Nang avi ong sar jo. Oh, non abangke Longtar pu alangsun nanglelo. Nanglitum aphan paklangpo dei ho. Abangke adim le-etlo, nanglitum aphan paklang phitpo, lahenlo jo. Longtar waterfall. Jo, non abangke aphu chonglo jo. Jo ho. Jo, aphu chonglo do. Langmepiklo jo. Pu mehai atum pensi kevang jo. Hala heke. Langmepik. Ho. Ingtuipik an. Ho, kelopik. Keding angsong an niki. Ya, oke, jo thailoklo. Oh, ekdom ingtui sap jo, jo, jo. Ampe arleng bete dopik jo, ho, khali vang. Ampe dam, dah, damnang ke. Damnang. Dore nang ne. Samong. Jo, pade lang ne klo abu ingsam song mane puso junjin delo nama kedampo. Nanglitum ta nangjuinoi. Umrangso lake adim ke. Ho, ladak pen nangklo, nangklo, nangli, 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 dak po, ho, jo, pan. Mo, ni, barikha olote lapu-an nangklo, klo lo tho jo. Kerasing alang jo, nangkelang jo. Nat pensi kerasing alang nangkeli mate. Pu nephi si dolo jo lahenlo, kerasing alang lo. Kachobai de lake, Umrangso lake, Kopili alang, alang lo lake, jo. Kopili. Oh, ko chithing sabo. Non abangke along kaprek adim kedam thulo, mane pini kelongni adim si langji, non abangke Koka. Dambomlo, dambomlo jo, thengpi thengphrang lir sengsang pu-an kelang me jo, lang-ik tha lahenlo gate jo. Kopili. Non abangke jo gate kelut do Koka, Koka pu abang pupu he jo. Lahenlo. Amo ekta langlo non second lo dei. Jo. Bangphli. Oh, program do bo da. Oi, program di ui bo da. Jo, pro. Nangpaklang bo dei. Jo. Lahenlo kerasing asong alangli. King jo. Langme-o mate sob Longtar abui abui pin hak ke jo. Pulo. Jo. Na alang kili thara bung dak poni ke. Oh, bung dak lo. Bang ne par. Yo, yo. Hoi. Bepan ito. Ne abang he gate kangkirpo jo. Kejoi pensi nangkelut pijat he. Ai, koson lo ha. Acha. Tang lo jo. Ko kar lo lapu pen, hoi lapu Karbi Anglong ahoi lapu abang as. Kopi ahoi lo. Jo. Ba, tumon la. Da, da. Ala, da ne bar melo ho. Da. Hoi ko. Ala ko mai lake imi angso dunpo. Ha? Imi angso dunpo de. Sebo. Da, da. Ala. Bang bang po helmet ave. Oh, dei, dei. Tam lo, lasi kangton video abang ke.